Kuv hais tib kuv xiab xiab ntxaus ntxaus khib khib nyiab ntsej muag tawv tawv paub. Yog ub yog xyoo 26 ne. Koj paub peb nyob xeem dab tsi ne yom? Kuv paub tias peb nyob, kuv tsis nco qab. Ntuj, nco tau peb nyob xeem Laij Twm na. Yog yom, peb xeem Laij Twm. Peb xeem Laij Twm. Es sub niam muaj xeem Laij Twm thiab os. Nkawd twb hais tsis tau yom. Yog mog. Hais tias Laij Tsau kab yom. Laij Tsau tsis Laij Twm na. Yog kawg. Wb thiaj txawj yom. Ces niam txawj ua luaj. Ces niam txawj hais lus tias Laij Twm, Laij Twm, Laij Tsau, Laij Tsau yom. Yog. Wb tsis nyob Laij Twm li. Tiag. Peb lub niag zoo 26 no peb tsis nyob Laij Twm, peb nyob Laij tsi no yom. Peb nyob Laij Poj Ntse yom. Zoo 26 hais tsis yog Laij Twm cas yom. Peb na, peb nyob lub xeev, tsis yog, peb nyob lub xeev 19755 no. Yog, lub no xwb tsis yog. 197, tes yog lub no no. Yog lub phab tom no. Tes yog lub no yom. Ntawd khaub ncaws xub xiab txiv hnav muaj auv dua ib yam li ho muaj quas dua ib yam li wb thiab na ne. Tsis paub phim khaub ncaws. Cov neeg ruam taub hau loj to tes laj nrog hais lus tshaj os. Yog yom. Tsis quav npua no, kuv xav tias ntshe yog deb tso. Peb tuaj yam li peb mus ke. Yog yom. Tab sis peb lam ua ib pab npe los. Kuv tias os miv na. Kuv tias os npua na. Kuv hais tias os miv. Kuv hais tias os twm. Tias peb cov npe yog thwj yam tias peb kuj yog ib pab yom. Kuv lub os miv, kuv lub os npua. Os miv. Es kuv twb os miv. Kuv miv, kuv miv na. Os, kuv miv. Ces koj tsis hu miv na los? Kuv lub miv miv a. Os, koj lub hu miv, os miv no yom. Os, tus no tias os twm. Os twm yom. Tsis quav dhau, peb khiav mus txoj nyob no.